Şimdi ben hangi yanımı anlatsam sana, hangi yönüme yönlendireyim seni? Sana nasıl anlatmamı istersin? Söyle bileyim sayın yargıç. Sen söyle ben bileyim. Dicle'yi mi, Fırat'ı mı, surlarımı, yoksa yer altındaki soğuk zindanlarımı? Yahut coğrafyanın bütün acılarını mı, çaresizliğini mi anlatayım sana? Hangi yanıma inanacaksın? Hangi yanıma ağıtlar yakacaksın? Zılgıtlarla beni uğurlayacak mısın? Hangi parçalarımı toplayıp bir araya getirerek birleştireceksin? Hangi acılarıma ortak olup hangi sevinçlerimi paylaşacaksın? Şimdi dinliyorum seni sayın yargıç. Benden başka beni anlayan olacak mı? Hangi duvara özgürlük diye yazı yazayım? Hangi coğrafyanın bölünmüşlüğüne sitem edeyim? Söylesene be sayın yargıç, hangi adaletin cepsiz cübbenin cüzdanına sermaye olayım? Ne sen beni adilce yargılıyorsun, ne de ben özgürce kendimi savunabiliyorum. Bırak da çıkar şu cübbeyi, hangi geçmişi toparladın da ben gelecekten hesap sorayım? Söylesene sayın yargıç, daha düğmesiz cübbeyle hangi vicdansızın önünde eğilerek diz çökeceksin? Söyler misin sen adaletin, vicdanın nerede? Hangi dipsiz kuyunun içinde bıraktın da geldin karşımda durmuş, beni adaletsiz, vicdansızca yargılıyorsun sen.